nasi goreng ikan asin ya guys. Iya, oke, mari kita mulai. Melalui dengan porang guys. Nasi goreng ikan asin. Tapi ikan asinnya mana ya? Makin sambal lagi, aduh. Awal panas. Ini kan buru nih. Ini nasinya digoreng ya. Terus ada yang biasanya di sop ya guys. Oh ya, jangan lupa guys, sekarang tanggal 25 ya. Selamat hari Natal. Iya, kan gitu.